Constituency asongja aphan KSA atum ahem damsi kenep dam. Nepdet aphi puthot diya pachohangthu. Neli pini ningje chokchedetlo, la pinrem lapen boycott pu alam KSA aphan pu apot lasi neli diya chohang lan avelo neli. Lata kether kehap pensi diya pachohang pusi Kursing Timung ahin pen kaningje. Neliphan by force, neliphan threatening pensi neliphan diya nangpachohang pini la mobile along non nanglitum ta theklongji. Kedamtang apor ahut KSA aphan APHLC Organizing Secretary akhai Kursing Timung pherangke amei along pen KSA aphan Sainik School kebiji along kachedondunde kechokche pu ajok ason ason karbok ajok KSA asong atum chingrumsi Howraghat Paningti arong along Kursing Timung ahem dampaksi nep damcheksi KSA asai hem kether kehap pensi diya pachohanglo pusi Kursing Timung ahin pen ningjepon. Jongsi lo charli asong jongsi okchum pran asong ason ajo phirlo ahem damsi kenep kangnang dam pulote lo charli asong mate khei amoi arbung pu kachipu out kalidetlo pusi ke-ongdung arat atum ta ningjethu lapente APHLC ke aphan kekroi arat atum sitame ningjepon. Lapen lason ateng pulote rat chari asong tin ason lo charli asong kedorep ason thakthaksi APHLC asong ta dokoksi keme pusi ke-ongdung arat atum ningjeponthu. Athe KSA aphan non ateng pulote ning kachetheji athai amatsi avelo. Pini Kursing aphanlo penap ke nephan pune mate bang aphan pune pusi ke-ongdung arat atum ningjeponthu. Aphi thu Diphu thana along sitame FIR mate lamhoi sitame pidamlo pusi birta repenlo. Already আমি লৰালাংচ' ডিফু থানাতো আমি এজাহাৰ দিলোঁ। Rat karju alam. Okchum pran a-TV kenep kangnang konat aronlo. Kechokche along kachepakengdunji aphan akhai Kursing Timung aphan lo palelo ma? Jongsi palele pulote kopi apot? Pi apot Kursing Timung aphan pi apotlo areng ahut kapaso? KSA asong lake okchum pran asong ma mate lo charli asonglo pusi ke-ongdung arat atum karjupon paduthu lapen APHLC aphan kekroi arat atum ning kipung pen karju padupon. Diphu pen birta pangdapon Papuram Singnar, News 24 Karbi Anglong.